Республика икенсе полилингваль күп профилі смарт гимназиясында археологик смена тамамланды. Хаумығығыз эфирда интервью студияла Гүлсима Эштанова. Программабыздың қонағы Республика икенсе полилингваль күп профилі смарт гимназия директоры Наил Әминев. Хаумығығыз. Хаумығыз. Наил Радикович, шулай итеп, һеҙҙең мәктәп уҡыусылары археология ҡаҙынмалар эштәрендә ҡатнашып, үҙҙәренең эштәрен йомғаҡланы. Кемдер ҡатнашты был сменалы тип әйтәйек? Беҙҙә мәктәптә 3 йылдан 3 йыл тарих археология класс эшләп килә. Һәм бында беҙҙә 25 бала уҡый. 5-нче класста 3 йыл элек был балаларҙы археология классҡа ҡабул иткәндә, беҙҙә төп шарт ул йыл ошондай археологик экспедиция тамамлана тигән шарт ҡуйҙың инде ата-әсәйҙәргә. Шуға иң беренсенән улар палатка, спальный мешоктары алдылар бит инде. Һәм беренсе беҙҙә археологик практика булды Турахан кәшәнәһендә, икенсеһе Подымаловала һәм мана өсөнсөһө ул Нагаева ҡаласағында балалар Тимер Быуат ҡаласағын ҡаҙҙылар. Һәм бында инде шул матур итеп был смена тамамланды. Балалар әүҙем эшләнеләр. Һәм дә киләһе йылда ла көтөп алалар практиканы. Ягъни быйыл өсөнсө тапҡыр барҙылар киләсәгә. Өсөнсө тапҡыр балалар беҙҙә ҡаҙалар. Һәм был класты беҙ 5 йылға бер генә асалабыҙ. Ошо балаларҙы 5-нче класстан алып 9-нчы классҡа еткергәндән һуң яңы ғына историк археологический класс асабыҙ. Сөнки археологияға беҙ сығабыҙ 70-60 кеше балалар менән ата-әсәләре баралар. Беҙ быны ғаилә археологияһы тип әйтәбеҙ. Сөнки унда связь юҡ. Балалар ата-әсә менән аралаша. Төндә бер-беренә ҡыҙыҡлы әкиәттәрме һөйләй, ғаилә мәсьәләләре буйынса һөйләшәләр. Һәм бында инде телефонһыҙ, связьһыҙ аралашыу ҙа балаларға бик фәһемле. Ягъни быны ғаилә ялы тип әйтергә лә мөмкин, тимәк. Ялда тип әйтергә була һәм әлбиттә бында төп ҡорал ул көрәк балаларҙа. Һәм эш, шулай бит. Ә ниндәй маҡсаттан асылғайны ошондай класс, ошондай йүнәлеш? Бында инде беҙ максимум шартты ҡуябыҙ, бәлки ошо 25 бала араһында беҙҙә киләсәктә ошондай бөйөклө Нияз Абдулхак улы һымаҡ археологтар булып китер тип ышанабыҙ. Бөйөк археолог булмаһалар да, улар төрлө эштәрҙә эшләһәләр. Мәҫәлән, район башлығы булһа, бала белә, был ерҙе бирегә ярамай, бында ҡорғанмы, бында ҡаласыҡмы, быны иң башта тикшерер кәрәк, ҡаҙыр кәрәк. Шунан ғына бында йәки баҫыу була, йәки өй төҙөлә. Шулай бала белергә тейеш һәм үҙ тарихын яратырға тейеш. Ә кемдәр етәкләй балаларҙы, кемдәр уларға бына ошо археологик ҡаҙыныу эштәрен, нескәректәрен өйрәтә? Бында беҙҙең Башҡортостандың төп археологтары ул Рамил Ринат улы Насреддинов, ул Евразия музейында эшләй, һәм Илшат Имтизан улы Бахшиев, ул беҙҙең этнографик музейҙың етәксеһе. Тимәк, һеҙҙең ошо класты асҡан ваҡытта уҡ башҡа шундай тарихи музейҙар менән килешеүҙәр төҙөлдө. Әлбиттә, сөнки уҡыу йылы әйләнәндә балаларға археологтар килә. УНИТ-тан Вадим Илдар улы килә. Ул керамика буйынса төп белгес. Шул уҡ Рамил Ринат улы, Илшат Имтизан улы. Улар йыл буйына балаларға археология буйынса төрлө ҡыҙыҡлы лекциялар уҡыйҙар. Ә быйыл уҡыусыларығыҙ, һеҙҙең гимназияның археологтары тип әйтәйек, нимәләр тапты, табыштары нисек булды? Быйыл иң ҡыҙыҡлыһы ул уҡ башағы ине, сөнки был ерҙәр ныҡ матур, Ағиҙел буйы битендә. Ошо ерҙәр буйынса борондан һуғыш ныҡ барған. Шул һуғыш барғас, утыҙлаған уҡ башы табылды. Һәм был уҡ баштары саҡ ҡына кәкерерәк тип әйтәйек инде, сөнки һуғышсы атҡанда ул кольчугаға эләгеп, йәки ҡаҡлыға, йәки инеп китә. Шулай ҡыҙыҡлы инде кәкре, бөкрө уҡ башаҡтары балалар тапты. Һәм күбенсә керамика килеп сыҡты инде. Тимәк, бында
ниндидер үзенә күрә сәнәгать булган, тормыш кайнаган, уңай бистәһендә, Фенең эргәһендә генә Тимер Болатта. Әйе. Шундай яңалыктар, шундай туган якты өйрәнү алып барылды димәк. Бына 5нче класска кабул итеп алганда укучыларыгыз ниндәй ине һәм бүгенге улар ничек үзгәрде, күзәтәһегезме? Әйе, әлбәттә, башта кыенрак ине бит инде. Бу яй көне балаларга ял итәргәрәк бит инде. Каникул мәлендә безләрдә археология практикага сыгаралар. Эш куша шул 5нче класста алганда кыенрак ине, чөнки көрәк сагат таңгы 7-лә балалар тора, ашайды һәм 11-гә тиклем бет кадабыз. Шудан кояш мәлендә балалар ял итә, һыу инә, туп уйный, сагат 5-6-нан 7-гә тиклем кадылма эшләре дәвам итә. Әлеге көндә балалар үстеләр, уларга 14 яшь һәм улар үзләре белеп сыгалар, сагат 7-лә үзләре уянып, тезелеп ашайдар да, һәм без уларны каду эшләренә оҙатабыҙ. Инде хәҙер аңлы рәүештә эшләйҙәр бу башҡаралар эштәрҙә. Аңлы рәүештә. Әйткәндәй, Наил Радикович, бына хәҙер мәғарифтә йыл һайын үҙгәрештәр булып тора. Хәҙер тарих уҡытыуға иғтибарынып көслөгөнә һәм бына тап һеҙҙең ошо тарихи археология классығыҙ, археологтар классы, улар 9-ны тамлағанда телдән тарих буйынса имтихан бирергә тейеш. Әйе. Бына был яңлыҡты нисек ҡабул иттегеҙ үҙегеҙ тарихсы булараҡ? Тарихсы булараҡ бик хуплы, сөнки мына Советтар Союзы заманында төп идея булырға тейеш бит инде. Балаларҙы без патриотик идея менән тәрбиәләргә тейешбеҙ. Сөнки иң беренсенән кем генә бала булмаһын, ғалим ул, медицина өлкәһендә эшләйме, ул иң беренсенән үҙ еренең, үҙ иленең патриоты булырға тейеш. Шуға бында был ныҡ хуплы. Минең өсөн балалар Башҡортостан иң беренсенән ғаилә тарихын белергә тейеш. Бушна гына түгел бит инде. Башҡорт халҡында шәжәрәне өйрәнеү кәрәк. Һәм иң беренсе ғаилә тарихы, үҙ тыуған ауылыңдың тарихы, ҡалаңдың тарихы һәм Башҡортостан менән ғөмүмән Рәсәй алғанда тарихты бала белергә тейеш. Нисек уҡыйһың бөгөн уҡыусыларығыҙ? Тарих менән ҡыҙыҡһынамы? Бына был класста алмағанда, дөйөм алғанда? Дөйөм алғанда тарихтан иғтибар арта, сөнки имтиханды күп кенә бала һайлай. Быйыл беҙҙә һиҙләгән бала тарихты һайланы, 25 бала беҙҙә уҡый 11-нсе класста, һәм урта бал 78 балға улар бирҙе. 5-кә? 5-кә тип әйтәйек. Шулай ошо 11-нселәр гуманитар йүнәлеште һайлағанда, әгәр киләсәктәрендә үҙҙәренә һөнәр итеп һайлаһалар, улар берҙәм дәүләт имтиханын тарихтан белергә тейеш, бирергә тейеш. Әйе, әлбиттә. Бына ни өсөн ошондай мотлаҡ талап индерелде ул? Ни өсөн гуманитар йүнәлештә уҡыған студенттарға тарихты белеү мотлаҡ? Беренсе әйткәндә, ул һәр бер баланың, һәр бер абитуриент, студенттың ул кругозор тип әйтәйек инде. Беренсенән ул тарихты белһә, ул бөтә геополитиканы ла белә. Бала кем генә булмаһын, ул политически подкован булырга тип әйтәйек инде. Шулай булырга тейеш бит инде. Һәм әлбиттә, ул мен әйтеп киттем инде, ул үҙ еренең, үҙ иленең беренсенән патриот булырга тейеш. Кем генә булмаһын, ул патриот булырга тейеш. Патриот булып, илен, һөнәрен яратып эшләргә тейеш. Һәм бына үзенең һөнәре буйынса моғайында тарихын белергә тейештер, һөнәренең дә, йүнәлештең дә. Әйе, әлбиттә. Мәсәлән, филологияны һайлай икән, ул ошо өлкәнең тарихын да белергә тейеш һәм башҡаһын, шулаймы? Телдең үҫешен, кем уны өйрәнә башланы бит инде беренсенән, шул һәм дә монда тарих бик мөһим урында алды. Әйе, мөһим урында. Гимназияның күп профиле икән иҫәпкә алып, моғайында һеҙҙә тағыла башҡа профилдәр ҙә барҙыр. Улар тураһында ла белешмә биреп китһәгеҙ ине, ниндәй йүнәлештәр буйынса уҡыйҙар? Әйе, беҙҙә балалар беренсе классҡа килгәндә, улар беҙҙә беренсе лингвистик профиле бар. Балалар унда әүҙем телдәр өйрәнә. Ул рус теле, инглиз теле, башҡорт теле. Беҙҙә беренсе класста шул бер генә профиль. Беренсе, икенсе, өсөнсө, дүртенсе класста. Дүртте бөткәс, балалар Шайморатов
профиліне ине, медицина профиліне, лингвистик профиліне, һәм 5 жылға бір ул мана археология классы болып тора. 9 бөтәләр баларда инженерный класс һәм лингвистик класс. 2 профиль, 2 класс бездә. Һәм бана шунда 5-нче класстан профильләргә бүлеү ул максатка ярашлы килеп сыгамы? Балаларда һәләтләрен үстерү өчен. Әлбәттә. Бала табиб гаиләһе килеп әйтәләр бит инде, мана өләсәем дә табиб, без дә табиб, һәм минем балам да табиб булһын дип медицина профиленә инәләр. 5-нче класстан алып әүдем химияны укыйлар, химия, биология, экология. Бала ошо фәннәргә бирелеп китеп, ул аңлай, ул уныкымы, унык түгелме, һәм икенче профильгә ул күсә ала. Монда инде баланың теләгеннән дә тора шулай. Әлбәттә. Зур рәхмәт, һезнең мәктәптә, һезнең гимназиялә эшләп килгән археологтар классына ысынлап та киләсәктә һәләтле һәм талантлы галимдар сыгыр дигән ышаныстагыз. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Республика 2-нче полилингваль күп профильле спорт гимназия директоры Наил Әминев менән һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.